pues buenas tardes. Lo que van a escuchar, lo que les voy a ofrecer, son cuentos envueltos. ¿Cómo? Ahorita verán cómo. No sé si saben, pero en las historias de amor no siempre hay solo amor. A veces ni siquiera hay un te quiero. Sin embargo, la gente se quiere. No sé si vieron algunos de ustedes la película La tête en friche, o sea, Mis tardes con Marguerite. Pues es partiendo de las últimas palabras de esa película que monté este espectáculo, donde no solamente cuentos y canciones se van entrelazando, sino también dos idiomas, el francés, sus canciones, y el español. Y para empezar, en español, la primera envoltura, sí, la primera canción, Le plus beau tango du monde. ¿Se acuerda? Cerca de la orilla, unas voces de ensueño cantaban para nosotros. Breve minuto del pasado querido, aún no borrado. El más hermoso de todos los tangos del mundo es el que bailé en sus brazos. Conocí otros tangos, pero mi corazón no se olvidará de este. Su recuerdo me persigue de día, de noche. No dejo de pensar en él, porque me hizo conocer el amor para siempre. El más hermoso de todos los tangos del mundo es el que bailé en sus brazos. Es tan tierno que nuestros cuerpos, con tan solo escucharlo, siguen temblando. No esperemos más para embriagarnos. Venga, venga a bailar. El más hermoso de todos los tangos del mundo es el que bailé en sus brazos. Y como nadie pudo acompañarme, yo, solita con mi tecladito, près de la grève, souvenez-vous, des voix de rêve chantaient pour nous, minute brève du cher passé, pas encore effacé. Le plus beau de tous les tangos du monde, c'est celui que j'ai dansé dans vos bras. J'ai connu tangos à la ronde, mais mon cœur n'oubliera pas celui-là. Son souvenir me poursuit jour et nuit, et partout je ne pense qu'à lui, car il m'a fait connaître l'amour pour toujours. J'ai connu d'autres tangos à la ronde, mais mon cœur n'oubliera pas celui-là. Il est si tendre que nos deux corps, rien qu'à l'entendre, tremblent encore. Et sans attendre pour nous griser, venez, venez danser. Le plus beau de tous les tangos du monde, c'est celui que j'ai dansé dans vos bras. J'ai connu d'autres tangos à la ronde, mais mon cœur n'oubliera pas celui-là. Son souvenir me poursuit jour et nuit, et partout je ne pense qu'à lui, car il m'a fait connaître l'amour pour toujours. J'ai connu d'autres tangos à la ronde, mais mon cœur n'oubliera pas celui-là. En aquel entonces, aquel joven estudiante en leyes, él no bailaba tangos. No, tampoco se metía a los cafés como sus compañeros o las muchachas. No. Él, un tanto triste, soñador y más que nada solitario, pues a él le gustaba levantarse temprano. Y a eso de las 8 de la mañana penetraba
en los viveros de Luxemburgo, allá en París. Ay, esos viveros. Eran un parque olvidado, un parque de otro tiempo, un parque hermoso, precioso como una sonrisa de anciana. Tenía unos pasillos estrechos, separados por setos espesos, alineados sin cesar por las tijeras del jardinero. Pues bien, ahí llegaba aquel joven, cada mañana o casi. Caminaba hasta una banca, se sentaba y leía. Pero una mañana se percató de que no era el único en penetrar en ese parque cuando se abrían sus rejas. No, esa mañana se encontró cara a cara con un anciano extraño. Bajito el hombre. Sí, chaparro, pero no solo eso, su atuendo. Es que usaba zapatos con hebilla de plata, vestía un calzón, una levita color tabaco, encajes en lugar de corbata. Aparte llevaba puesto un inverosímil sombrero con alas anchas, uno de pelo largo, uno de esos que recordaba el diluvio. Era flaco aquel hombre, un flacucho anguloso. Hacía muecas y sonrisas al mismo tiempo. Sus ojos vivos palpitaban en un constante movimiento de los párpados. A la mano traía un bastón, precioso, con puño de oro. De seguro debía ser algo importante, muy valioso para aquel hombre. En un principio lo sorprendió aquel hombre, pero después le llamó la atención, a tal grado que empezó a espiarlo. Sí, a través de las paredes de hojas. Lo seguía de lejos y se detenía, escondiéndose para no ser visto. Y un día en que el anciano se creyó solo, empezó a hacer unos movimientos singulares. Primero unos como brinquitos, luego una reverencia. Después con su pierna delgaducha hizo un trenzado ágil todavía. Finalmente se puso a girar con gracia, brincando, sonriendo como si estuviera frente a un público. Y hacía monerías y encorvaba los brazos y mandaba en el aire saludos tiernos y ridículos, en fin. Estaba bailando. De repente se detuvo, al igual que actores en un escenario, pues se acercó a su público, las hileras de árboles, y de su mano temblorosa les mandó besos con una sonrisa. Luego se rió otra vez, siguió con su paseo. A partir de ese día, nuestro estudiante no lo perdió de vista. Cada mañana veía al anciano retomar ese ejercicio tan inverosímil, y poco a poco al joven le entraron unas ganas irresistibles de conocerlo. Así que una mañana se le acercó, lo saludó. «Bonito día, señor». A lo que el anciano le contestó, inclinándose: «Uy, sí, joven, un verdadero día de antaño». Y ambos se volvieron amigos. A los 8 días, el anciano le contó su historia. Había sido maestro de danza en la ópera en tiempos del rey Luis XV. Su bastón, ay, ese bastón, era un recuerdo del conde de Clermont, un regalo de él. Y cuando hablaba de danza, hablaba y nada lo podía callar. Un día le confesó al joven: «Desposé a la Castris. Si lo quiere, si lo desea, se la presentaré. Nada más que ella no se aparece sino en las tardes». Ay, ese parque, joven, es nuestro encanto, nuestra vida, lo que nos queda de nuestra juventud. Se nos hace que sin él no podríamos vivir. Le va a parecer ridículo, extraño, loco, pero siento que en él respiro un aire que no ha cambiado desde mi juventud. Entenderá que mi esposa y yo pasemos aquí cada una de nuestras tardes, nada más que yo me vengo también en las mañanas, porque me levanto temprano. Aquel día, apenas acabara la comida, el joven se fue para Luxemburgo. No tardó en divisar a su amigo. Con mucha ceremonia le daba el brazo a una anciana
vestida de negro. Se la presentó. Era la Castris, la gran bailarina amada por los príncipes, el rey, todo aquel siglo galante que había dejado un olor a amor. Era una tarde de mayo, asoleada, perfumada. Se sentaron. El parque, al igual que siempre, estaba vacío. Así que a lo lejos se escuchaban los carruajes. Y de pronto al joven le entró la curiosidad que le hizo preguntar al viejo bailarín: explíqueme, ¿qué era el minueto? El anciano se estremeció. ¿El minueto, joven? ¿El minueto? Pero era la reina de las danzas, la danza de las reinas, ¿sí oyó? Desde que no hay rey, no hay minueto. Y entonces, en un estilo pomposo, inentendible, quiso explicar los pasos, los movimientos, las pausas, pero pobre hombre, se enredaba y se desesperaba de su impotencia, hasta que, finalmente, volteando hacia su compañera, le dijo: Elise, ¿quieres? Dime, ¿sí quieres que le enseñemos al joven lo que era? Ella, como presa del pánico, hizo girar sus ojos por todos lados. Luego, sin una palabra, se levantó y se colocó frente a él. Y entonces el joven vivió algo inolvidable. Iban y venían con remilgos de niños. Se inclinaban, se sonreían, se columpiaban, daban brinquitos, semejaban dos muñecas viejas, movidas por un mecanismo un tanto roto, armado antaño por un obrero hábil. Y él los miraba. Tenía el corazón lleno de sensaciones extrañas, el alma emocionada. Le parecía ver una aparición a la vez lamentable y cómica, la sombra fuera de tiempo de otro siglo. Tenía al mismo tiempo ganas de llorar y necesidad de reír. De pronto se detuvieron. Habían acabado con sus figuras de danza. Durante unos segundos se quedaron frente a frente, gesticulando de manera sorprendente. Luego se abrazaron, sollozando. A los 3 días el joven se fue a la provincia. Cuando regresó a París, 2 años más tarde, lo primero que hizo fue ir hacia los viveros, pero por más que los buscara, ya no estaban. ¿Qué habría pasado con aquella pareja huérfana de su parte? Nunca lo supo, nunca más los encontró. Pero si bien es cierto que habían acabado con los viveros de Luxemburgo, también lo es que a ese joven nunca jamás se le quitó de la mente el recuerdo de esa pareja antigua, anticuada, esa pareja de otro siglo, cuando bailara para él un minueto. Le plus beau